Manga jo lai. Mamunguik je dari tadi, apo masalah, eh? Sudah buko mamunguik, ah. Injak raso banyak cobaan tibo dek. Kalau den baturian namuah babungkuah den bajalan. Intu nan sasabanyo. Ah. Aniang. Ah, ah. Wis, tau apo namo, eh? Lu tadi tu, ah. Dewasa tadi, jangan hari itu. Oh, toko tadi ado bali buah. Tanya-tanya, oke. Oh, Yuang, ado batiak dah. Bara sakilo? Tu jawek den. Kita di sini jual buah, Pak. Nggak ada batik di sini, Pak. Kalau Bapak tanya, apel di sini ada, pisang ada, anggur ada. Bapak maunya apa? Iyo, ado nan nak bali buah, mo. Dan nan nak batiak, ado nan batiak. Ah, masih kareh, nggak ada, Pak. Kalau Bapak mau batik, ah, pergi aja Bapak ka toko baju. Ada batiak di sana. Disuguahan ka kadai baju. Ai, ai. Sabanyo, sabanyo. Eh, dek manahan emosi den. Sana ni ka pai tadi. Imbau baliak. Sebenarnya Bapak mau apa, Pak? Den ka bali buah. Nan jadi lah den jalehan ka ang tadi. Tu sabuik. Oh, Bapak kalau mau buah yang lain ada, Pak. Nah, di sini ada pisang curup, ada jeruk brastagi, ada mangga harum manis. Tu tambah emosi den sudah. Kecek sia den. Baruak je nak mau makan mangga. Ado lo suruah makan mangga. Wayai, tambah maumuak-umuak dado den sudah. Itu anak paso ya tadi. Kalau dak tu, amuah bakalabiah ampuah dek paja tu sudah. Den lari je leh. Mati lah. Tak ado bali-bali siko. Emosi, emosi. Paso emosi. Tu apo dah emosian? Jalehnyo nak mangarati. Di siko namo e batiak, Ton. Pepaya namo e. Antanyo papaya tantu e tu. Salah den, den salah. Ah, nan sabuik mangga tu. Apo namo e? Ah, nan takah macang ko apo namo e? Ah, pauah, pauah. Itu namo e kuini, itu ndak mangga doh. Jaleh elok je lah, satau den mangga ko palapah kambia tu mangga namo den. Ayo kuini tu, kuini tu. Tu, ah, mangga namo siko tu. Sangko den lah suruah den makan palapah kambia tadi tu. Apo awak mangga ko palapah kambia dek awaknyo. Manga emosi bajalan. Dalang ko. Aiyah.